sekarang tim Aspros akan melawan kedua mobil ini. Nih, lihat. Ada Sangyong Muso, ada yang paling tua tuh di sebelah situ, ST20. Pokoknya udah uyuhan kata Abah Rombeng mah. Nih, yang saya punya itu luar biasa. Memang baru, saya penasaran ya, pengen ngelawan mobil yang tua-tua kayak gini. Pokoknya tunjukin mana tim Aspros. Ini punya spek 1300 cc, NA, silinder segaris. Terus automatic transmission tahun 2016. Ya, keluaran tenaganya sekitar 96 horsepower. Cukup lah ya untuk ngelawan kayak gini-ginian ya. Lihatin dong. Tuh. Cetek lah. Pokoknya mah. Oke. Dia emang begitu orangnya. Sekarang Ikai jelasin Kai, mobilnya Kai. Yang kayak gitu. Apaan? Ini ya tua. Turbo diesel Mercy 2300 cc. Besar tenaga 96 horsepower ya. 128 horsepower. 150 malah. 280 Newton meter. 2002 nggak tahu sekarang mah belum. Tapi yang pasti menang gue. Tenaga kuda. Tapi yang pasti menang gue. Ini 2300 cc turbo diesel Sangyong Muso bermesin Mercy OM601. Cuma jadi lawan Xenia, lawan ya double engine sih, tapi pasti ini menang lah. Oke, apalah artinya sebuah nama? Apalah artinya sebuah mobil? Jika umurnya muda-muda, belum tahu punya umur akan sampai 40 tahun kayak gue. 40 tahun belum tentu mobil itu akan ada ya. Bagaimanapun juga belum ada kamu, saya ada duluan. Apa-apa aja lu bilang sama orang tua ngeledek apa-apanya tuh. Saya mah terus terang sama dua-duanya sudah diledek. Sudah dikecil-kecilin lah ke orang tuanya. Memang saya kecil, terus terang aja nggak apa-apa, saya menerima aslinya. Pokoknya malah mau kalah juga nggak apa-apa, saya mah bagaimanapun juga tetap Allah lah yang akan melindungi saya. Menang dengan tidaknya mah kumaha engke. Ampura bah, abi mah tobat bah, sumpah bah. Bagaimanapun juga mobil saya ini adalah pegangan sayanya sudah 17 tahun ya, tahu segala seluk-beluknya. Mau dibeset pun juga saya masih siap-siap saja lah, apapun yang terjadi. Yang penting saya ingin dapat hadiah. Kalau saya dapat menang, dapat ngalahin mobil ini milik saya. Kalau dapat mobil itu juga milik pemiliknya. Kalau saya dapat balap, mobil ini juga milik belinya. Saya mah tetap aja dapat mobil yang ini. Hadiahnya cuma seperti itu. Tapi kalau like dan subscribe kepada Aspros, kepada Kang Ikai Auto, dan kepada TKR, tentunya itulah rezeki buat kita bersama, buat membangun channel kita. Begitu guys, dari Abah mah yang sudah merendah diri lah, malum, tetap hormat kepada yang muda, tenaganya kuat-kuat. Ampura bah. Lawan yang kayak gini mah mobil tua gampang. Gua cc gede, turbo juga, apalagi kalem. Aduh, saya tadi tang balap sama anak muda, mobilnya baru. Kalau saya dapat lumayan aja, dapat harga diri, piagamnya tidak dilecehkan sama anak-anak. 2800 cc. Lain bro, ada tangan tuh dari anak muda saya.
lawannya mobil tua. Kalem. Oke, dimulai. 1, 2, 3. Kan? Jauh, ketinggalannya jauh. Kok berhenti? Ya, masih lama. Mobil tua. Mobil tua? Santai aja minum dulu. Mending kita sambil nyender-nyender dulu di pohon. Asik. Aduh, masih lama. Ngantuk, Bos. Yeay, pemenangnya tim Abah Romeng. Ini kenapa lagi? Aduh. Tadi mah dulu di belakang. Mobilnya mana? Ketinggalan. Udah kalah. Kalah lu. Ya malah berapa? Aduh, ngeremehin ya saya. Aduh. Sama mobil Romeng teh sebelum makan Romeng, sebelum jangan meremehin mobil Romeng sebelum Iya, kita Bang. selesai makan Remeng. Siapa? Aduh, kalau Bang ngoreng hapeula, Bang. Aduh. Belum patah we. Kayaknya atuh nyadak mobil heula muhun abdi Siap. Aduh, kira-kira. Saya akan melawan Mbah Romeng. (1300 cc Matic teknologi baru. Haha. Mobil Romeng. Enak aja lu bilang. Ini baru, nggak mungkin kalah. Baru juga, baru beli tapi tidak kapan karuhan. Pokoknya saya harus menang. Saya juga harus menang. Nggak mungkin. Bisa. Sok coba. Siap. 1, 2, mulai. Hah? Halo. Ya. Kenapa harus sekarang lagi balapan sama Mbah Romeng? Kalah lah. Menang, mantap. Masa kalah, ini mobil baru nih. Gara-gara ada telepon dari TT Aspros. Mobil baru bisa kalah sama ini nih. Aduh, gua aja 2002 masih mending. 2016 gimana sih nih? Coba kita lihat ke Abah Romeng. Bah, Mana Aspros teh? gimana, Bah? Datang aja sama saya, seenaknya aja kalah dia juga. Sama aku mah. Sok ketemu orangnya. Siap, ayo, Bah. Ayo kita temuin, Bah, Sosokan 2016 ya. Makanya dulu tadi nantang Tadi sama teh saya. ada telepon dari TT Aspros, jadi terkonsen. Makanya ya jangan terlalu menyalahkan karena sih mungkin saja, tapi kalau sudah rezeki tidak bakal kemana-mana.
rezeki abah tetap abah, rezeki Aspros buat Aspros. Kalau kalah terima ya sama orang tua teh. Baru kalah, aduh sakit hati. Oke guys, aduh, alhamdulillah di luar dugaan saya dapat. Akhirnya saya menerima kekalahan karena ya sudahlah. Mobil baru, Pelajaran juga, jangan Ya. sombong duluan. Jangan sombong Ternyata, duluan. Meskipun ini, tapi saya malah jadi ketiduran. Harusnya saya menang. Oh begitu. Tapi kenapa saya bisa dapat? Ketiduran, Bah. saya ditelepon tuh ke Aspros. Makanya jangan sama meremehkan sama yang sudah tua. Iya, Bah, iya. Jangan meremehkan barang yang sudah rombeng Iya. sebelum selesai makan remeh. Begitu. Aduh. Oke Iya, guys. Bah. Iya. Selesai sudah pertandingan dimenangkan oleh gue nih. Tim rombeng. Sekarang kita memberikan penghormatan dulu kepada Suhu. Hormat dua. Lagi. Udah, thank you semua yang udah nonton, yang nanti dapat giveaway. Nantilah pokoknya. Hujan. Kabar hubung sudah hujan. Sudah hujan. Saya cap kaleng rombeng. Saya Aspros. Saya siapa ya? Saya Ika dari Otomotif atau Ika Auto. Mengucapkan banyak terima kasih, tolong like dan subscribe di sini. Yes. Juga tolong like juga Aspros Auto, Dan- Ikai dan capel rombengnya demi mendukung channel Bandung Iya. yang Yes. juara. Instagram Ikai_12. Instagram Rizan83. Nanti Instagram. dibuatin. Punya saya Instagramnya juga. Oke, terima kasih, hatur thank you, matur nuhun buat semua viewer di mana saja berada. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan yang terkena musibah dimanapun saja berada mendapatkan keberkahan, dan yang sudah meninggal dunia di tsunami di mana Kang? Di daerah Banten dan Banten, Lampung, Anda diberi ketabahan ya, Amin. dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Keluarga yang Amin. ditinggalkannya akan diberi ketabahan. Amin. Oke, mari kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tiada rotan yang takkan retak, termasuk kesalahan-kesalahan kita Iya. bersama. Utukan lagi mohon maaf kepada semuanya. Ya mohon maaf atas segala kesalahan kami dalam meliput ini. Berhubung cuaca yang kurang mendukung, selesai Oke. sudah ya acara Oke. di sini. Bila taufiq wal hidayah wal inayah wal barakah. Wassalamualaikum Warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh.